Mae Ynys Mon tua 20 milltir o hyd ac 20 milltir o led. Yng nghanol yr ynys mae tref Llangefni. Dyma lle mae cartref Mrs Easter sy'n cadw cwningod Angora. Nid defaid yn unig sy'n cynhyrchu gwlân. Dyma chi greadur bach arall sy'n medru gwneud hefyd. Ers 20 mlynedd bellach mae Mrs Rosalind Easter yn rhedeg Easter Bunnies ac yn cynhyrchu gwlân Angora o safon. Mae llawer o'r gwlân yn cael ei weu a'i droi fewn i ddillad moethus sy'n cael ei gwerthu ar hyd a lled y byd. Mae'n 88 mlwydd oed ac felly mae dwy ferch leol Llia Rowlands a Sian Williams yn ei helpu i ofalu am y cwningod. Wel, mae'r cwningod yma, maen nhw mor hardd ac yn flewog iawn. Faint o waith yw edrych ar ôl nhw? Mae'n lot o waith, mae'n cyfrifoldeb fawr, rili. Dwi'n gorfod bwydo nhw bob bora. Mae gwlân nhw'n gorfod cael ei torri 3 waith y blwyddyn, a mae'n tyfu nôl yn reit sydyn, rili. Mae'r un sydd gyda ti fyna, mae trwch o flewr na fe. Mae'n weitha bach wedyn yr o'ch chi i dorri'r blewr, dyn nhw? Yndi, mae'r gwallt nhw'n fatha uffernol fawr, mae'n fatha rili trwchus. Mae'r cwningod ei hun yn tiny cymharu faint y gwallt yma. Chi braidd yn gallu gweld llygau bach nhw? Na, diolch bod mae'r gwynaf bach. Alli, faint, mae dyn ni un air fan hyn, mae'n gwyn gyda ti fyna. Faint o wahanol liwiau sydd o cwningod? Mae'na llawer iawn, rili. Mae'na fatha rei brown, mae'na rei gre, gwyn, air, bob fath liwiau, rili. Llwyth. Faint o werth sydd i Cwningen fel hyn? Fysa pengold, di enw'r cwningod yna. Fysa fo werth tua 50 pence. Tipyn o werth arnyn nhw? Yndi, am cwningod bach. Ti'n mwynhau'r gwaith, Leo? Yndw, mae'n fatha rhywbeth di pobl yn gwneud llawer y dyddiau yma. A dwi'n modd o cwningod, felly mae o'n hwylus, rili, i watchad yr eolau nhw a'i bwydo nhw, felly. Well, initially I bought them from a friend who herself got them from Germany. But when the line had nearly died out, I wanted to go on breeding. I like doing it. So I managed to contact somebody who gets them from Holland. And I've got 2 friends who will go and meet the boat and bring them back. So we've had a lovely variety of different rabbits, and they've been really beautiful to breed with. Wrth edrych o amgylch y fferm, mae yna tipyn o cwningod i weld yma i gyd. Faint yn union sydd yma? Swn i'n dweud hanner cant yn gyfan gwbl. Mae yna un newydd cael mwy o babis yn diweddar, so mae yna llawer ohonyn nhw. A maen nhw'n cael ei geni wedyn, heb blew o gwbl? Na, wel, fo'n dipyn bach, so mae'n sioc, rili, mor bach, a wedyn maen nhw'n tyfu fewn i peth blewog. A dyna bwriad y blew yma wedyn, i gadw'r nyth a rhai bach yn gynnes? Ie. A dyn nhw'n rhywbeth poblogaidd iawn y bryd yma? Yndyn, wel, does ddim lot ar Ynys Mon. Mae'r ffarm yma hefo llawer ohonyn nhw, ond o gwmpas yr ynys does ddim llawer. Un o'r rhinweddau pwysicaf yw eu cot, sydd fel y gwallt ar ein pen yn tyfu'n gyflym ac sy'n medru cael ei ddefnyddio i greu dillad. Wel, mae hwn yn feddal iawn ac yn foethus iawn. Chi'n meddwl bod e'n siwto fi? Ynddo, mae'n edrych yn lyflu. Faint o waith sydd yn mewn i greu rhywbeth tebyg i hwn? Wel, mae'n blwyddyn yn unig, mae un cwningod yn gallu cynhyrchu digon o wlân i creu 3 cot. Cymaint â hynny? Yndi. Felly mae angen tipyn o wlân i gynhyrchu cot, felly mae'r cwningod yn tyfu tipyn o flew. Yndi. A chi, mae'r jwmperi mae chi'n gwisgo, mae'r rhain hefyd wedi cael ei wneud allan o wlân cwningod. Yndi, ie, Mrs Easter nath wneud rhain. Maen nhw'n cadw chi'n cynnas o'n adwy hefo just dipyn o'r gwlân sy'n cael ei ddefnyddio. Pa mor boblogaidd yw'r cynnyrch yma? Mae reis poblogaidd ar draws y wlad a'r byd, cos mae llawer iawn o bobl yn dŵad o wahanol lefydd i weld i'r dillad anhygoel yma. A mae'n defnyddio'r troell mewn coe wneud o. Felly mae'n reit hen, ond mae'n reit anhygoel o ffordd mae'n ei ddefnyddio nhw. Ydych chi wedi bod yn gwylio Mrs Easter wrthi yn creu'r dillad? Do, mae'n profiad dda, rili, gweld pethau fel yna yn digwydd. Dwi efo diddordeb yn pethau fel yna a crefft a felly. Felly, rhyw ddwrnod, falle fyddwch chi dwy yn parhau gyda'r gwaith da yma? Ie, gobeithio.